Yes, Idol Bernard Sinech Ite. Dito may sa sekretarya pabasol a pabasol. Hoy! Ngem, lamlamuto na matlagam ti bagbagana. Ha? Pulagid ka no, pulagid ti basol dito ang sekretarya. Napikasta. Ibagbagana ka no, ang papabayad dagitay piman nga maseknan. Ngem dito ay akit tiltila adamat gaya man iti imbagbagana. Ibagana agpapabayad ken ibagbagana nga nakadado kano iti basol dito ay maseknan. Ngem iso namot gayam ti agdadata nga agpapabayad. Diga na secret nga ilam lemeng na dito yung bayad. Yes. Kanada pay. Saan da pinanunot ay napangtaan kinapulagidan ti basol piman. Okay. Dahil ito yung sekretarya. Itiklo tayo Idol Bernard kataga po iti progresibo a lugar. Progresibo a lugar. Progresibo. Kaya progresibo mo't aming nga lugar dito Ilocos Norte. Kata basta di sentro basta sentro. Sentro. Okay, duwa mo ti sentro. Sentro ti sentro mo't amin. Sentro ti Sarat, sentro ti San Nicolas, sentro ti Lawag, sentro ti Batak. Adada ka dito nadakamat ko. Awan. Safe kayo safe. Safe kayo nga taga San Nicolas. At tadi nga agreak namanen. Hang kayo nga hangada kayo so awan ka digitay selection. Ngema daytoy akit basta surot-surot ka no matlata ka detoy syempre sekretary ko naman. Buntot. Ngem DJ lang iti isik-secret na met. Nga day ko nam itatay nga haan ko man dapat nga man nakiapa daytoy ngem. Man nakiapa met gaya. Hoy, wag ganon. Keyboard warrior ni ate. Keyboard warrior. Yes. Pakilaban. Tiga no clue na pa Ket. Kaslam amok samot detoy. Ay baka dama mo. Halos aggang kanagan kam kano. Aggang kanagan kayo. Para ti Sinech Ite Idol Lawrence Corpus Martinez tatak. Arame.